Bon dia pueblo di Dios, awor ta tres ora di mardugá, nos ta akinan na nos iglesia, nos ainda ta akinan na iglesia despues di e awaseru ku a kai, nos ta bai awor hasi nos di dos orashon akinan. Na casa di Dios nos ta y mi tin sigur cu Dios ta ta pone su man riba nos isla di Boneiru, Dios ta guarda nos, Dios ta guarda tambe henter e pueblo di nos isla di Boneiru, mi tin sigur di esey. Sta akinan riba e altar peticionnan. Kada petishon riba e altar. Nos ta bai awor subi akinan pa nos por hasi nos di dos orashon. Dios no ta bandoná su pueblo, Dios ta fiel. Dios ta protehá su pueblo, ta pone su man riba Kada persona ku ta kere den dje, i nos ta akinan tres ora di mardugá riba e altar pa nos por papia ku nos Dios. I mi tin sigur ku Dios su man ta protehá nos. Sigui firme den e fe den nomber di nos Cristo Jesus. Amén. Nos awor ta bai papia ku nos Dios, pidi Dios Protekshon awor. Amén. Señor mi Tata, mi Dios i mi Rey, den nomber di nos Cristo Jesus, mi ke jama Bo danki pasobra mi sa ku Bo mana ta riba nos isla aki na Boneiru, Señor Jesus. Mi Tata ku mi awor, mi Señor Jesus, tin hopi hende, mi Señor, den orashon. Kada persona, mi Señor, ku ta esklama na Bo awe di mardugá, bin, mi Señor, i drama Bo poder. Manda angelnan, nos mester di judansa. Manda angelnan tur kaminda aki na Boneiru pa mi Tata livrá e pueblo di kualkier, mi Tata, Desaster, kualker obra, trampa di diabel. Mi Señor Jesus, Bo ta un Dios poderoso, e mesun Dios ku tabata ku Abraham, e mesun Dios ku tabata ku Isaak i Jakob. Mi Señor, nos ta akinan riba e altar i nos ta pidi Bo, Señor Jesus, pone Bo mana, extende Bo mana pa livrá e pueblo, mi Señor. For di kualkier problema, mi Señor. Kaminda tin un pueblo den orashon, un famia, Señor, den orashon, ku bo poder por yega, mi Tata, pa librá. Ah, mi Señor, reprendé tur espiritunan malu di Satanas, reprendé tur e forsanan di diabel, sali for di Boneiru, Sali for di e isla di Boneiru tur spiritunan malu, spiritunan di desaster, spiritunan di morto, spiritunan di enfermedad, spiritunan di miseria. Sali for di Boneiru awor, sali for di e isla di Boneiru awor. O Dios, manda angelnan poderoso pa libra bo pueblo, mi Señor. No permiti e Diabel mishi ku e hendenan, no mi Señor, pone bo mana, Señor, bo poder riba nos isla di Boneiru, e pueblo di Iglesia Unibersal, mi Señor, pone mi Señor bo mana riba kada hende, kada persona, mi Señor, ku mester di judansa awor aki, ku bo poder por yega kaminda nan ta, kaminda mi Tata tin un persona ku mester di judansa, ku mester di bo, hasi bo poder yega na nan tur awor, pa livrá nan, mi Señor, pa livrá nan di e trampa di Satanas. Bo ta e Dios ku ta duna liberashon, anto, mi Señor, libera, no solamente aki na Boneiru, Señor, ayá en Honduras, mi Dios, ayá en Nicaragua, mi Señor, en todos los. los países que precisa de tu ajuda. Proteja, mi Senhor, não deixa nada, nenhum desastre acontecer, mi Senhor. Livra de la muerte, coloca sus manos, mi Senhor, mi Deus, porque el pueblo necessita del Senhor, adonde el huracán quer chegar, mi Senhor. Ah, mi Deus, que sus manos pueda hacer esse huracán desaparecer. Oh, mi Deus, pone awor mes bo man riba, mi tata, e mundo awor aki, pa hasi desaparesé espírito di coronavírus, hasi desaparesé awor, sali for di mundo aki, sali for di Boneiru, sali for di tur paisnan. Oh, mi Senhor, ajuda-me, tata, e pueblo aki. Kaminda, mi Senhor, manera nos ta hasi orashon, bo poder ta yega, mi tata, na unda un pueblo mester di yudansa i liberashon. Mi ta sklama na bo den fabor di famianan ku ta biba aki na Boneiru. Mi Senhor, protehá mi Senhor Jesus, duna forsa na esnan ku no tin forsa, esnan ku ta víktima di depreshon, esnan ku tin pensamentunan di morto, tur dia den su kabes, den su pensamentu, sali awor e pensamentunan ei, sali awor e pensamentunan ei, awor mes, mi Senhor, pone mi tata bo man riba e bida di kada persona ku mester di yudansa. Akinan, Senhor Jesus, riba e altar, mi ta pidi bo den e fabor di e isla di Boneiru, mi Senhor. Pone mi tata bo poder riba e isla aki, Senhor Jesus. Duna libramentu, duna liberashon, duna sanidat, duna, mi Senhor, awor bida pa kada persona ku no tin bida. Mi Senhor Jesus, mi ke, mi tata, deklará protekshon, mi ke deklará sanidat, mi ke deklará liberashon pa mi tata, kada alma, kada bida ku ta biba aki na Boneiru. Protehá e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru i rònt di mundu. Pone angelnan, Señor, rondó di nan, mi tata, pa protehá nan. Pone bo man, liberá mi, Señor, mi tata, bo pueblo di kualkier problema. Duna libramentu, duna liberashon i duna restaurashon. Mi ta entregá den bo man nos di dos orashon di e mardugá aki. Pone mi, Señor Jesus, bo man riba kada un di nos. Ta loke mi ta pidi bo, mi ta deklará viktoria, mi ta deklará bendishon, mi ta deklará protekshon, mi ta deklará bida pa bo pueblo. Den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn i danki Hesus. Amèn. Si bo ta kere bisa amèn. Nos ta akinan den orashon i nos ta sigui den orashon. E mana di Dios ta riba Kada un di boso kere. Amén. For di nos Iglesia Unibersal aki na Boneiru nos ta den nos mardugá di orashon i asina nos ta bai sigui. E próksimo e otro orashon mitar di seis ora di mainta nos ta aki dan firme i fuerte. I miéntras nos ta aki den orashon Dios ta manda su angelnan pa livrá kada persona ku mester di librá. Liberashon, libramentu i restaurashon. Amén. Dios bendishoná boso tur en nòmber di nos Kristu Hesus. Aki nos ta na nos Iglesia Universal na Boneiru den orashon. Amén. Bendishon i viktoria. Dios bendishoná bo.